Hanesydd a hynafiaethydd oedd Edward Williams, a gaiff ei adnabod wrth ei enw barddol Iolo Morganwg. Ef yw'r awdur mwyaf dadleuol a welodd Cymru erioed. Yn ystod y 19fed ganrif, cyfunodd ei ddeallusrwydd a'i reddf arloesol i ddatblygu cysyniad newydd pwerus o Gymreictod. Cyflwynodd Iolo'r Cymru fel y bobl bwysicaf ym Mhrydain, gan ddadlau mai nhw oedd amddiffynwyr cynharaf y byd Celtaidd yn erbyn gorisgynwyr Rhufeinig. Fel rhan o'i ymchwil, adfywiodd neu sefydlodd gylch derwyddol o'r enw Orsedd Beirdd Ynys Prydain. Roedd yr Orsedd yn gweithredu fel llys barn barddoniaeth Gymraeg ac yn hyfforddi beirdd yn ei crefft. Cynhaliwyd cyfarfod cyntaf Gorsedd y Beirdd yn Llundain yn 1792, a chryfhawyd presenoldeb yr Orsedd yn mywyd y genedl wrth iddi ddod yn rhan o sefydliad yr Eisteddfod yng Nghaerfyrddin yn 1819. Dim ond yn ystod dechrau'r 19fed ganrif ydy'r ganfi ysgolheigion mae ffigiadau oedd llawer o ganfyddiadau Iolo. Ond gweithaf y dadleuon tanllyd, cafodd ei waith effaith aruthrol ar ddiwylliant Cymru. Heb os, mae dylanwad Iolo ond dal i fod yn amlwg yn seremoniau ysblennydd yr Orsedd, sy'n rhan annatod o wythnos yr Eisteddfod Genedlaethol hyd heddiw.